Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama penatai aku becherita kita merindang kita. Nyadi dua hari ga aku nadai ngenatai kediri becherita merindang kita. Enda nemu nadai utai ngachau peda kita enti kita beratika aku ke benung becherita tu nemu kita penanggul iya. Peda cheremin mata ke kena aku macha cherita bai nebas nyau patah engkah ku ba kambut baju. Nadai guna-guna. Nyu enda ulih meda ga mata kitai udah tuai tu nyu enda ulih macha utai ke ditulih dia. Nyu nganti hari siti ke meli cheremin mata kena aku macha tu. Cermin mata sengapa tu ke dibeli aku tu ka penda laban nya diguna kena macha nganti iya ke digaga aku nya tembu 10 hari ko baru tembu. Enda alah aku nganti nya 10 hari ko aku nyadi meli sengapa iya ke jual orang sebelah kedai nya tisi jalai. Nya kena aku tu kati kita meda nya. Enggai meh aku enda ngenatai kediri becerita tang kati ku enggau laban ke enda dipeda tulis kebuah enda datai kemari. Au nyadi umbas nya kitai terus nampung cerita tinggi ba tusun ke 22 sekali tu. Nyadi tusun ke 21 cherita tinggi tu dileka ka aku naka tinggi ke benung belaban enggau usun. Nyadi bala ke bukai tadi nyau udah nyurut kediri meda usun tu enda alah sida iya dipantap. Sida enda alah ga. Dep saup sida enda alah. Mayuh sida eh besaup ke usun siko aja tu suba deh. Ingat kita bala sida tuai rumah rancak. Bala sida tuai rumah changgan, sida tuai rumah chaung, sida tuai rumah bijam. Iya ke besaup ke usun nya tang usun tenda geledi depantap detumbuk enggau sangkuh. Nama deh tuai rumah rancak pan bisi enggau. Manuk sabung tuai rumah rancak kenu ko cherita Satin enggau Giang. Nadai runding pama diri nya suba. Tang meda utai enda alah baka nya. Ka penda ngerari kediri meh ari kitai ke nyadi betemu ke iya. Nya meda baka nya, nya iya ke nyau belaban enggau Tinggi. Tang kenu ko cherita maya nya Tinggi tak nanam diri bedau entu ngelaban usun nya. Usun ke bendar ne ka narit tudah Tinggi ka nempas ngagai batang kayu ke bisi semak ba rumah sida dia. Tang baka ni ku iya ngemendar nya ka narit peda iya Tinggi te enda engkebut. Nyo nama deh meda tinggi tenda engkebut teleka kia meduko enda alah enggau duko enda ga alah. Begulung mata duko usun maya nya ditangkap tinggi. Dia meh kenu ko cherita. Benung iya nguji ka narit tinggi kedua kali. Dia meh tinggi tu tadi lalu ngetan ke jari lalu lalu narit tinggi. Peda iya lalu iya ke nyau ditarit tinggi nya nyu besilih nyu ukai tinggi ke narit ukai iya ke narit tinggi nyu iya ke tepejuh ngagai tinggi. Meda baka nya kenu ko cherita tinggi tu ka nundi bala sida tuai rumah rancak. Terkatung tinggi, terayun ke tinggi tau ukai ayun bunuh. Tikau ke ngagai bala sida tuai rumah Changan, tuai rumah Chaung, tuai rumah Bijam, tuai rumah Rancak. Iya ke ngerari kediri tisi te. Tertikau ke. Peda bala sida nya, nya nya nyerarat ngerari kediri. Meda usun nya nyu terengkah ba sida dia. Tang nasib endar ga usun nya tak enda ka ngelaban sida iya. Taja pen nya ditikau ke tinggi kia, iya mansang ngagai tinggi baru enda nemu bekeni ko runding usun deh. Oh, temansang ngagai tinggi kia. Kenu ko cherita, tinggi pen mansang ga ngagai iya nyadi meda bekenya. Seduai sama betangkap laban ngena duko sigi enda ulih iya. Agi ga duko usun tu udah narai ulih kena agi nyu begulung mata. Nama deh dibap ne seduai dia kenu ko. Naka meh pemendar tudah usun betundi tinggi. Nyadi tinggi tu maya iya ke ari baruh kenu ko ukai ta ari baruh ketegal iya alai nya. Tak diperekuh ke iya amat iya ari baruh. Nya nyau tepelut-pelut mata usun nya diperekuh ke tinggi maya tinggi ke ari baruh. Nama agi dia enti lebuh tinggi ke ari atas amat tenang ke but tang tinggi nemu ga. Kadang-kadang tinggi tu enti meda usun nya enda tekalih kediri lalu iya ngalih kediri ari baruh deh ngambi ke bala sida tuai rumah rancak tuai rumah chaung enggau bijam kenu ko takut uhh nya kebuah iya ngaga diri ari baruh ati iya sigi enda ngaga diri enda alai enda ulih usun nya. Nyadi maya tinggi ke ari baruh nya sida nya amat tak tekeput tekeput lebuh burit takut. Laban ke anti tinggi nya mati, sida sigi ngira ne empu rari deh. Ha tang nasib ga tinggi tu tak enda alah usun. Nyo nyu bendar meh seduai bibat kenu ko cherita nyo datai ke lemai seduai ke bibat dia tadi. Enda tak enda liat tinggi kenu ko cherita. Dia metinggi tak ngayun kusun nya. Ke atas kin ke ya. Amat tak ukai tak ngelambung puchuk inyek ya. Dik nemu peninggi inyek. Inyek kapal enda nentu tinggi neh. Tang iya tinggi ari nya ukai engka ukai inyek kapal. Tak tikau ke tinggi. Pama pemesai usun tu ulih tikau ke iya. Tikau ke tang lambung puchuk inyek. Labuh. Usun nya tadi ke ditikau ke tinggi ari atas kenu ko. Betul amat. Tat pangka ba bandil kayu ke bisi ba tengah laman sida dia. Nama? Nemu nya bandil nama? Tang bandil kayu kenu ko. Nemu nya bandil rian nemu bandil nama? Utai nyu bisi bandil. Laba aku engka nya sigi utai lama dia. Pego iya tepangka dia. Peda tak nyera dilah iya. Mati. Tu udah usun tu tadi mati tepangka. Nyadi udah ke mati kenu ko cherita nya baru tinggi tu nyintak duko iya. Nama guna duko ti enda dikena tadi belaban sintak tinggi duko iya tedemal tinggi netak rekung iya ke udah mati. Iya sigi udah mati. Putus ah. Amat pama duko tinggi tu peda kita. Bala sida ke ngemayuh nya tadi betumbuk enggau sangkuh ngelaban usun enda telih bepantap bekenya ga usun enggai telih. Nyadi meda Depumpung tinggi ngena duko nya rekung tudah usun tebeleka nya baru sida ke bukai nya meda amat pama. Kitai duko meh dikena tadi tang bangat enda teputus ke nya. Nyadi ngetinggi nya duko baka kitai tu ga tang meh tak lemi pego. Munsuh laban duko iya nya. Pia deh ko sida iya. Ya. Nyadi nama deh udah nya mati pala usun kenu ko cherita debai tinggi nyadi sida iya bela begumpul ke utai ke dengah deh empu mimit dengah sida iya. Laban rumah nya sigi pandai. Ha. Nyadi udah sida ke begumpul ke dengah diri empu dia, sida perlu mulai kediri. Nyadi datai ba langkau pemansuh din, din meh pala ke mayuh udah ulih sida iya ba rumah iya ke dulu ke hari nya. Kenu ko cherita nya, naka sida ke becherita gaga deh becherita enggau pangan diri lebuh. Maya sida ke mulai kediri ngagai menua. Sida iya empu. Nyo nama deh bala sida tinggi pulai ngagai Majau nyadi bala sida tuai rumah rancak sida Chaung, Bijam enggau Changan pulai ngagai menua sida ba rantau panjai kin. Enda enda segulai pemulai sida tu tadi laban enda sigi sida tinggi tu enda sigi kediri deh. Nyadi pia mega bala tuai rumah tuai rumah iya ke begulai enggau sida tinggi bela mulai ke empu kin magang mayuh ga sida tu. Kenu ko nya nyadi sida datai da menua bela besambut kantu pala. Ulih diri empu. Bini sida ke rumah chukup gaga laban meda sida tu nadai rabat eh nadai tinggal bala sida tinggi iya ke ngayau begulai enggau tinggi tu. Leka kitai dulu ngenang sida tinggi tu ke udah datai ba menua diri empu. Diatu kitai nyau ngenang. Bala sida tuai rumah rancak iya ke begulai enggau sida changgan enggau orang ke ba rantau panjai dia. Kenu ko nyadi si utai ke de kaum ke sida iya enda ngasuh nusi sida ke rari ke usun ke tikau ke tinggi nya. Enda enda suh nusi nya enggai ke sida semenua nemu cherita sida ka ngerari kediri enda telaban ke usun pemayuh sida iya anang nyebut nya enggai ke kitai malu. Tak tusi aja berita ke ngenyenang ke ati kitai semenua. Pia deh ko sida iya. Amat datai sida da menua nadai sida nusi utai ke enggai nyadi dedinga deh. Semina sida iya nusi. Ngalahka rumah munuh munsuh nyamai amat bisi tinggal sida suba. Nya aja utai ke tusi nyadi bala ke tinggal nya endang sigi angka iya ke bisi enda manah nasib pia bisi sida tinggal. Nyadi enti nitihka ba cherita nadai mati sida iya laban. Taja pun usun nya kering sida besaup usun nadai sempat mantap sida tang ditu aku nyu meda tu nyu bisi tinggal enda nemu tinggal ba ni enggai bula tang tu bisi tinggal kenu ko tang enda rasuh tusi sida ke takut ke munsuh re enda rasuh tusi amat amat sida tu enda nusi nyadi datai da menua orang gaga megang. Bala ke bisi tinggal endang sigi adat kitai ngayau. Kadang kitai meh tinggal ba menua orang. Kadang orang meh debai kitai pala orang. Pia deh ko endang sigi adat. Tang kita udah mujur nama utai digiga agi lebih ari nya deh. Munsuh pan nyudah ke dalah kita. Enti munyi utai ke tusi kita nyau dua buah rumah dalah ke kita. Pia deh ko orang kena enggau. Nyaut cherita ke ditusi ke sida iya. Nyadi ambih utai ditusi sida tu rumah sebuah iya kedua kali sida ngalah. Nya sida nyebut orang ke dikarap orang ke tegal iya ke debai dikandal enda enggau kami. Ngalah rumah kedua nya. Keterubah iya amat laban ka meda empa sida iya. Nyadi ba rumah kedua nadai ngenganti orang pia deh ko utai tusi sida tu. Lalu kami sebuat meh dulu niki mungkal rumah kedua kali kami ngayau ngalah ke rumah nya. Pia deh ko utai ke ditusi sida tuai rumah rancak. Kenu ko nya, nyadi gaga amat meh orang derumah ninga utai ke tusi sida tak mujur amat. Rita tinggi nya amat kering tinggi tu ditusi sida iya. Tang meh ba rumah kedua tinggi enda enggau ngelaban munsuh. Pia deh ko ukai tinggi aja meh sida semenua iya ke ari Majau nadai enggau. Pia deh ko cherita ke tusi sida. Nyo nama deh leka kitai sida ke udah gaga amat becherita ke utai ke munyi nya. Diatu kitai nyu ngenang sida tu ba maya gawai. Leka kitai sida tinggi tu ngenang bala sida tuai rumah rancak. Changgan, Chaung enggau Bijam. Datai ba maya ke begawai kenu ko cherita, sekali tu bendar sida tu ngintu gawai. Ngelama tu sida ke segulai semakai dia sida Changgan, sida Chaung, sida Bijam begulai enggau tuai rumah raja nya ga orang ke baru dia. Sida nya aja ke segulai ngabang deh. Nyadi sekali tu begawai sida tu orang ke enda kala begulai begulai pemakai enggau sida ngabang lama tu ka dipadah ke magang laban kenu ko sida iya ka ngintu gawai besai ngirup jalung. Sida iya ke sekali tu nya dipadah ke magang ngambi ke orang meda utai ke ulih sida iya ngayau mulau ba taun nya. Pia deh ko nya nyadi nama deh iya meh datai ba maya gawai amat datai magang meh orang ke engka ke dipadah ke sida iya. Nyadi pia mega maya pengabang ke niki kelia ga lain dudi berati ku tu bukai. Utai pama deruai enda segi antu pala dulu perati ke orang. Pama ba ruai dek mayuh antu pala. Reti dek nya tegal, kering, berita meh dek nya. Nyadi enti dek tan nadai antu pala ba ruai dek diketawa ke orang dek. Nya utai ke dulu diperening orang kelia. Nyadi enti maya orang ke kebilik pia ga tak tajau tawak. Bedil utai ke diperati sida iya. Laban enti deh nadai utai nya maya deh ke ngayau mulau deh enda sigi bebaik ke keresa orang nya nyadi bisi deh ngembuan iya. Nya utai ke diperati ke orang ga enti ke bilik. Nah peda kita. Pengeraja ke digiga orang kelia. Deruai antu pala dibilik sida tajau sida. Bedil tawak utai ke bekenya meh utai ke dipeda orang ke ngabang. Nyadi kenu ko cherita ba ruai bisi antu pala nadai ke nadai antu pala sida nya dia laban ke udah ngabang ukai udah ngayau begulai enggau tinggi. Bisi endar pala ke bantai ditunjuk ngagai orang ke datai. Nyadi balat endar sida dia muji orang ke rumah rancak maya ke begawai nya. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Changgan, rumah Chaung enggau Bijam bela bepuji pangan diri sida iya. Nyadi nyau lama kelama Sida ke berandau kenu ko cherita pia berandau pia ngirup ngirup jalung semua nya sigi maya ngirup jalung ngirup jalung nyadi udah ngelebus re nya nya orang ke nyau bebungah betundi bebuti bantai ke uti kena ngerami gawai nya. Au tu gawai ba rumah rancak tu nyadi orang nya datai magang nyau ke puas. Kenu ko cherita, enda siko-siko ga mulut iya ke enda ulih nyimpan utai ke dalalai ke sida iya. Nyau pechah ari mulut siko ke puas ke ngirup, mabuk, bebungah, betundi, bebuti. Lalu pansut cherita sida ke ngelaban usun. Sida iya ke ngayau bala sida tinggi ngalah ke sebuah rumah iya ke dulu sida enda ampit pansut magang. Kenu ko cherita nyadi pia mega ba rumah kedua sida iya ke ka ngalah ke rumah ke bisi 15 pintu. Munsuh bukai amat mayuh udah ulih sida iya tang lebuh. Raja munsuh ke pansut iya ke dudi sekali ke benama Usun nyu enda alah sida iya. Nyau ditusi ko jaku enggai madah ke nya. Nyau pansut ke nya iya ke belaban enggau tinggi tikau ke tinggi ngagai sida iya ke iya. Sida nyu nyerarat ka ngerari kediri. Neh ko jaku enggai nusi utai ke baka nya. Tang utai baka nya nyu nyu pechah meh nya. Dia meh. Udah utai nya ke temu orang ke rumah bukai. Nai. Pia deh ko. Au bisi ga utai kena alah kita. Pia deh ko orang. Au enti baka nya enti tinggi nadai enggau. Angka tak balat enda penanggul nyadi ba kita. Pia deh ko orang ke rumah bukai kena. Kala enggau sida sepengabang nyadi sekali tu dibai kenu ko nyadi maya nya nadai entu munyi tuai rumah rancak ninga utai ke disebut orang bukai nya. Nyadi nyau beperening-perening enggau pangan diri pelaba ke tu angka pansut ari mulut anak biak tuai rumah changgan tang enda disebut sida ditu nama anak biak iya ke mechah ke. Utai ke dilalai ke sida nya tadi. Nyo nama deh meda baka nya kenu ko cherita sida iya nyau berengkah ari tengah malam nya. Bisi lain-lain pendiau enggau pangan diri. Lebih agi enggau orang ke nusi cherita nya tadi. Kenu ko tang taja baka nya enda sida iya belaya dia. Utai nya udah pansut dia. Udah temu orang. Nyadi udah ambih gawai maya nya sida iya lalu mulai kediri. Nyadi pengabang bukai bela pulai rita nya tadi sida ke takut ke usun nya nyau pansut ga kin kulu kili temu orang ke semak menua enggau sida dia. Kira benasib ke tinggi pia deh ko utai nya tadi. Enti nadai tinggi. Nulung sida iya. Amat bisi sida iya tinggal mayuh sida tinggal ba menua munsuh. Pia deh ko utai ke dikenatai ku orang nya. Nyadi nyu kepuas baka nya kenu ko cherita nyau enda sepenemu orang ke ari rumah changgan enggau rumah rancak. Nyadi pia mega orang ke rumah chaung, rumah bijam enda sepenemu enggau orang rumah rancak. Laban kebuah ke enda sepenemu enggau orang rumah rancak, rumah rancak ti ingat kita suba enda sigi orang ke ari rumah belalak, rumah belalang nyin nya iya ke pindah ngerari kediri suba. Enti enda salah ingat ku bekenya ko. Nyo nama deh. Laban sida ke enda sepenemu nyau ke puas kenu ko cherita belaya sida iya. Ketegal ketemu orang takut ke usun nya tadi. Maya sida ke belaya angka tak bendar sida tu belaya. Dia mah tuai rumah rancak deburu orang ari rantau panjai nya baru. Kenu ko nyadi sida serumah ke laban ke deburu ari orang ari nya. Iya tu orang datai suba engka nya ngering diri dia. Kenu ko nyu ka begiga ke menua baru. Malu iya begiga ke menua baru sebelah rantau panjai nya mayuh rumah nya dia. Laban orang dia udah nemu sida iya ke takut ke usun suba. Nyadi iya berunding enggau sida satin sida giang enti beketu. Kini kitai ngiga menua deh. Endur kitai ngerari kediri. Orang ditu udah enda entu ka meda kitai. Pia deh ko tuai rumah rancak berunding enggau bala nembiak iya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita tuai rumah rancak lalu baum enggau sida serumah sida satin sida giang enggau bala ke bukai. Nadai ke bukai meh enggai enda. Ngeruntuk kediri pulai ngagai menua lama kitai suba. Pia deh ko tuai rumah rancak neh ari nyin ga penatai kitai suba. Nama jaku kitai nyu madah ke empu ka mulai kediri kin. Pia deh ko sida Satin Giang bejaku enggau tuai rumah sida iya. Jadi ka penda nyadi din suba agi bisi temuda kitai. Enti kitai berumpang sebelah tu nyu bepun baru nyadi enti kitai pulai kin ngeruntuk kediri nadai ngachau. Aku enda nyadi tuan rumah nadai mengawa enti tinggi nya ka begulai enggau kitai kitu. Angka nyamai agi. Pia deh ko tuai rumah rancak bejako enggau bala sida serumah iya lebih agi Satin enggau Giang eh raya penyai sida tu enggau tinggi suba deh enggau belalang tuai rumah belalang enggau keleman. Kenu ko cherita enggau apai tinggi layau suba. Ya. Ingat kita? Enggai amat sida iya meda orang nya suba. Tang diatu nyau udah bisi runding ka mulai kediri empu kin baru. Nya nama deh randau sida udah baka nya. Au nguji ngapa nanya. Pia deh ko bala sida bukai nyadi sida iya pan lalu nikal ngagai menua lama sida iya. Datai sida iya ba menua lama kenu ko cherita sida iya lalu nanya tuai rumah sida tinggi dia. Nyadi sida tu ke nanya minta mulai kediri betemu enggau tuai rumah baru ukai tuai rumah belalang tuai rumah baru sida rampal dia deh laban tuai rumah rampal suba enti kitai ingat iya mati sakit suba deh. Kenu ko nyadi tuai rumah baru sida iya dia nya ke endur sida iya minta. Nyadi maya sida iya minta ba tuai rumah tinggi. Kenu ko cherita diterima meh nya dia manah meh nya. Enti kita nyau ka mulai kediri ngagai menua kitai kitu. Nya pun ka manah pia deh ku tinggi nyadi kenu ku cherita sida tu pulai ngagai rumah sida rampal suba nyadi diatu laban rampal suba udah mati tinggi tuai rumah dia diterima tinggi nyadi ngeruntuk kediri meh sida iya tang tinggi nadai mayuh jaku nerima sida iya. Nyadi tinggi ke nulung sida iya berumah. Tu ukai ba rumah lama ukai ne sida udah ngerari kediri deh. Udah ke enda sepenemu suba tang diatu sida nyau begulai enggau tinggi minta ibun tinggi. Nyu ukai nyadi tuai rumah rancak ke dia. Nya. Nyadi maya sida ke begulai enggau tinggi dia kenu ko cherita nyamai meh sida iya. Manah meh jaku sida iya nyadi tuai tuai rumah dia nerima. Nyadi orang ke ba rumah remang, orang ke ba rumah belalang suba meda sida nya pulai kiya nyau manah magang bekaul. Manah meh nya enti udah nemu berubah nadai runding ke ngembuan runding ke dengki jaku kena manah utai ke jai utai ke udah nyadi dulu kelia anang ingat ke iya ngambi kitai nyamai begulai enggau pangan diri. Pia deh ko sida dia nyadi amat enda. Amat nyau manah sida iya. Ketegal sida rancak tu nyu enda sepenemu enggau orang rumah changgan, rumah chaung enggau bijam suba deh. Rita sida iya ke takut kusun nya. Nadai enda ga utai ke enggai sida nya. Ketegal nya. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida tu ke udah sida tinggi bala sida rancak udah pulai baru. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rantau panjai gin. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rantau panjai gin selalu enda becharut enggau munsuh tang enda nemu munsuh hari ni hari ni nyampau diri ga nya. Ari majau deh orang ke ba rantau panjai din. Nyadi endang baka ke dulu suba maya sida kena entu nyamai laban munsuh nyau tingat ke tinggi sida iya. Laban enti sida enda ngambi tinggi enda minta bantu tinggi sida enda telaban ke munsuh nya. Ari nya nyau ba tinggi belama lama pikir sida ke agi idup lebuh maya sida ke dalah ke munsuh. Iya ke ulih ngerari kediri kenu ko cherita endang nadai jaku bukai endang ngenang tinggi. Pia deh ko utai disebut sida iya. Nyadi nyau ke puas mutus ke runding. Hah enda alah kena enda alah ke enggai tu. Baka ke suba. Enggai enda tinggi nya baru menggiga kitai. Pia deh ku sida iya. Enti kitai enggai madah ke tinggi. Angka kitai malu madah ke tinggi. Kitai tang ngeruntuk diri tak pindah begulai enggau. Sida ke majau kin sekali tinggal ke menua kitai tu. Pia deh ko runding sida iya ke ba rantau panjai deh ka tinggal ke sida iya menua sida ke ba rantau panjai nya laban enda entu ulih tan ke sida iya aja. Uhh nyadi nama deh meda baka nya setuju magang sida iya ka ninggal ke menua sida ke ba rantau panjai dia lalu ka begulai enggau tinggi. Ba majau din. Ya. Sida tu tadi enda nemu sida iya tuai rumah rancak tu nikal ngagai majau kin baru enda nemu. Kumbai sida rari ke bukai tuai rumah rancak tu. Nyadi sida tuai rumah dia kengka ke agi idup lalu bejalai ngagai menua sida tinggi. Ka pen ka pen malu pajak meh ari kitai ke mati dalah ke orang belama-lama pia deh ko. Nyadi sida iya bejalai kin ngiga sida tinggi jam kitai bejalai ga ninggal ke kitai ka peda leka keritu meh tu. Nyadi peninga au cherita tinggi ba tusun ke 22 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 23. Dinga kitai baru au pegila bekeni ko sida tu pulai begulai enggau tinggi tau ke tinggi tu nulung sida kiya baru ngetan ke menua ila nyadi semua utai nya nyadi ba tusun ke ka datai. Diatu empai temu kitai nemu tinggi tu nerima sida begulai dia tau ke tinggi nulung sida iya ngagai rantau panjai kin baru la laban menua sida tu balat ne dikachau munsuh. Tang munsuh hari ni kitai empai nemu nyadi dinga ba tusun ka datai au. Nya aja terima kasih.